Күндік өрәтшілер бұд дұра болырың, әйге бұд жоқ аттақ берені көрен әрігіт, мен атым Павел Никифоров ұйтатшы. Бүгін бігіге жоқ үскей көрді өкіргін 13 нөмірді ортос қолы тәркенін тұрып, тұғы манны кәлден дейір боларғыт, бос қолаға сүйірбе ағыз омук өрінер. Онтан бары білер бі күддік бұл Россияға дойды бұтығар норуаттар культураларын нәлі естіпәтін сыла. Поликультурна сколыны есеттен кейлен білеген білек бит. Неме? Здорово, Лурун. Здорово. Бо Павел Никифоров тен ытачы келди. Мен кимден болам? Мен атым Галина Прокопьевна Васильева, 13 школа директора бун. Ага, бияка гылжып болан кебек кетеген макта. Барыкайын, ахыкайын. Ага. Мен билер билеттин мандан сүйүлбө ага сомук бар. Бос кулак 13. Аны же дуга сканнак бу кобра. Семья единый ден проекта габитте. Касыллах тунда бите. Ага. Отур биһи бу 13 школа урукаттан даганы берген даганы корот школалардан бир самы элбек арас омук үйренер оголор да школа атыгар кирер. Школа бетугар болген баллагына бу семья единый ден интернациональный клуб бар. Үлелер. Бу клуб боллагына 2-нча 5 жылдан сагалан үлелер бит. Ага. Оны билген боллагына ме бу 2-нча хүлбе 2 жыл арасыяга народтар культураларын сынан билдерле битнен сүрдәк күстәктик үлелен эрэф буйыл. Ага, осалай атчы боллагына Агафи Семеновна Малонова. Бәйзаман бәйзетен келеме. Агафи Семеновна. Бо проект осыны 2-нче 5 жылда аттырды бит етләр ди. Мана сүйрбагы сомы готу беренер. Аны кандай комуктар балы, чек кылгасыкты болла. Омуктар бу болланы бигене. Тох Средней Азия муктар албектер, таджиктар, киргиздер, узбектар, армяннар балы, азербайджаннар балы, казахтар балы, узбектар дегенди. Ага, онна балланы тох украинец, он агаях маны би дилен деп курдугынан баран, немец дегенде тек пен хүрбагыс омук ровна тасан келер. Сахалар баллар. Сахалар баллар. Сахалар баллар. Сахалар бут. Сүз хетто нага сиген деп курдукча. Маннык ахтакка. Аха. Осына буну олор бу барта бу промышленный район болам болар бугундан рабочий же кергендер оголоро. Аха, ондан кели омуктар биле үлели келбит омуктар оголоро. Аха. Аха, онан балана тылларын ин олоқ биле хаджалар, особенно бу таджиктар, киргиздер тылларын тута хаджалар. Осына манык числинна хынан көрдөк кыз, пегинен көрдөк кына баллагына, туақтар таджиктар бид албектер, онтан киргиздер бараллар деп курдук. Онтан баллагына туаққа славянский нуроттар бид агаяктар. Аха, украинеген бид дилен келер деп курдук болар. Аха. Мен бүгүн түһөн бириме оттан бетин төрөбүт тылынан ыйтабында. Так, меня зовут Павел, я ведущий программы Буджокускай. А как тебя зовут? Ты можешь на своем языке сказать? Киргиз, да? Ага, скажи, пожалуйста. Мен натым Ислам. Окуем 5 класса. Мне, ой, мен 12 жаштам. Это я так понял, ислам мен, мен атым ислам дейтін, түйірі мұқтылтын, 12 саста, 12 дед, да? Улхан қалаттар да қиынна. Қой класты сказал? Пятый. А. Бешінші А. Аны білеген бігеға армян олыр күтті халлар, кенлерттен бігеға ұйтан көрек қайын төхе бәйлерін тылдырын білелдері біде. Меня зовут Павел, ведущий этот якус, Буджокускай. Как тебя зовут на армянском, можешь сказать? Имауны Гнели. И на каком классе учишься? Сколько тебе лет? Попробуй. Я с Орумом вечер до Сарану, Ташрек Тарикан. Что ты сказал? Я учусь в 6 классе, 13 лет. 13 лет, ага. Имауны Эрике, Ташрек Тарикан, с Орумом вечер до класса. Спасибо. А кто из вас может мне стихотворение на родном? А вы можете стихотворение? Да, конечно, могу. Попробуйте. Им сур пайреник, ду сырты смечес, воч лезви свара. Им сырты мечис, ты сырты шчахкен, ты рошит боца пити хурера. Кес хазар ты гов, хоцес тышнамин, пать хазар ты гов, им сырты хоцвец. И что это означает, о чем вы только что прочитали?
я рассказала стих про родину, то какие трудности были на родине и то, что насколько я предана родине, наверное, так. Ага, спасибо. А имя, фамилия? Имануна Терезай, ес инер тасаранэмэм, тасник тареган. А на русском как будет? Меня зовут Тереза, я ученица 9 А класса, и мне 15 лет. Спасибо. Бұл де армян оғылыр туықтың ашу дүгбәлерін тылдарынан, түрәбет тылдарынан ақтылар. Үссім анды кітті қалдар. Сәрі, бұл сами в каком классе учишься? В 11-м, я выпускник. Здравствуйте. На своем родном языке? Я общаюсь на своем языке. Я кыргыз. Кыргыз, да. Киргизия. Попробуем. Давайте. Да, без проблем. Давайте. Имя, фамилия, в каком классе? Айдарлиев Нуртлек Зайырбекович. 11 класс. Выпускник. Урмату Маймандар. Ушел к мне, кто там барангарды. Талайм, якутский народ. Процветание. Давайте на русском вот так. И все самое наилучшее. Так, раз, два, три. Айхал! Куруй! Айхал! Куруй! Айхал! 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 Так, помашите, помашите. Дебет таган болар бит, а? Сюрба ага сомук. Манна кэлэн сахалы. Төрөбүт төрөдө республика бутыгар урай хал дитронистерге. Бу истияхтан наха сергех, берс сергех болла көрүктөн ресуэл ишүгэй. Дезүрдө уратос колага директордун да лиребиккин. Ага, салгы канда бара бутый? Ага. Салхи боллагына биһиги барыг көрүккайын бос колага эмиэ кахасеме сылын олус шөдүк тахарылахтык читающий семья один проект улелир библиотека хенен. Анан де бүгүн библиотека айын хайт. Жабат дубут. Биһиги бу библиотека бутыр кирди бит. Кинеге бит. Храма, ага. Манна боллагына бу библиотекар Вера Ивановна Коротких читающий 13-й кружок итер. Ага, бу боллагына эпитим курдук брайек бүгүтнен осколага кастахлын үрелир брайек болар. Начальный класс оголоро, орто сүйөк оголоро бу кружокка сылжаннар элбекке үйрөнөлөр, жыртыналар. Колобра проект чечтен туа киндер каса олоокуны мен 6-тон 5 олоокпун бу курокка жаллар ата класстан 15 тиого 4 класс ме хажарыктылар онда бие боллагына бу сөблеги тон сөблеги үтү себеп смарт библиотеканы онда хертти тоглор деп бинтире хергетилер үчү бая саңа аныгылы библиотекага онда бу чугастагы бебит окуркпут теплый дом денеме библиотека тен кетер шеф тәһәбит. Бия менне конкурстар болалар, аңубут, арас оңхоктар оңроллар, оқлыбра агар жекерген конкурсы хүдде өйдүк тамга бар бита. Оғолар наһа чөйдүк кетти биттара, жекерген барыта беремненен. Иягары бол батак эһәбәмие. Анан бие агыны быйыл үрәгәр сақа республика тәрә үрәгәр әйгетигер ағысы да белгіленген тұрды ол чертетінен оны конкурстар болалар бұл бір бұл сережа қадыр әді бұл сережа нағал шүйдік нағал баға ағыр қырты кәсер әді бен жетағы библиотека олма Пушкин тоқ расқаға бар тоқ мама милицияға өлелі тоғы еген бен қас қас күні өз неге ағыр күні білі үгін Молодец, что это гагар. Лохан верхтер бдилях, эльбера аган, он улатар. Кем эльбера агар, сочон тебете, мейте, хайдан улатан, девики дире. Эльбера бдилер, он улоко, эльбера сети херболер. Он ну. Он ну, ага, бьет на улабутер, он ну, и тебе, твере тебе. Он на ковраку, он на тен, он на кардаха, мин аголору. Агаларын темпете тугетете, агаларын өдүр болулар, анан Жүгей үйірәбін оғылар бұтты. Сөп, бұл бұл лағына бұл ұсқолы бұл спорт залы.
Аннаттан бихи физкультуралар быт, секциялар быт, ытыллалар. Бүйін баланы боғылар бұт футболға зәріптан ағыджалар. Футбол тұл физкультура роға дем? Бұл футбол, манна болана ұскола бұт футболға сборная хаманда да. Бұл хаманда болағына Дальний Востокқа призер, Россияға чемпион. Россияға чемпион? Россияға чемпионнер бұл. Аха, Дальний Востокқа ме. Салаячылары тренер Лукашов Юрий Александрович. Аха. Бұл қағыз класы қолыр бағылар еп? Бұл балығына әдетте сақсыз класы қолыр қайталдарсы. Оның балығына өсі қырақ қолыр бағылар, бірбе класын жарықтан алылар. Футбол бес қола бұтығыр сүрдеген күліскі сайдан тұрар. Оғылар бары қатыр қатабат, бары өне бұт. Бұл балығына скола бәйті тұрар адыр сөвескәрмен бұйынсыла Бұл әрттен кәдім үйренелерді? Аха, бұл Грес районы болыға де. Грес районы? Аха, ол ең болыға бұл Грес районы құрсығы құсқолы. Оны бұл құсқолы бұтыттым білет құрдық болы. Бұл районға самай кейін болы, маны түмсер. Оқсқолы қолары бол батық. Үт жаттар, түріп бүттер, сағы жаңы бұл спортивный площадқа бұл бұл сайынлары, көңілері, қығырлары деп құрдық оның қолы. Жону түмер, үт жаттары түмер, ұпышықта бұл кәделілер. Тұғыресқа самай культура, спорт, сайдар сере бұл оқсқолы. Барларын түмет әрдәр, сағалды. Салғы болдағына біхеге тоқтырға юнармедияны тұрәтті әқпіт. Бұл арибық бұд, юнармедияны тұрәті. Бұлдағына біхеге патриотическай үйті местеті. Бұл әспітігер бар. Ол ұнны біхес қолы бұтығыр бұл юнармедияны тұрәті тәрілі біті. Ол тұрәт бүбіліген бұл жарыға болы тұрар. Салаячы бұд бігі үштіғы бұд Александр Николаевич Кузьмин. Ол қамандылын ұлық семейіне туралары бітті болады, қырғыттар ұлық. Қас қыластан бағылдар еманна? Манна болады бұ арас қыластаттан бағылар, арас састағы олар. Кенері болғанынаттан бұйыл мешөй байдық күхін юнармия кеккетігер. Сүрін сығала тұққылы ғорары? Бұл юнармия ден оғы үтчат байырны патриске қамсағына 2016 аллаға тәрлі біте. Россия оборонаға министра Сергей Кужукетев Шойгу көгілі әхінінен. Сүрін соруға ден оғыны дұруабай, онына дойдуға берінілің болу тұйыныңар ете болар. Республикар дүнен опсая сүйіз ағы ғоныз юнармияске тәрлілін тұрар. Онына бұл сколаға бұлырын Сақыр Республикатын Сударыстығынан күнігір сығыннан манны мие әтірәттірілі біте. Бігі бұл әтірәппіт оғылыру бұл республика сүйіз ұлғаран Аллах, оны күйі күнігір Аллах тәрәхінергі көқті әкіттіңі ұлан кәлілер. Ол күрдік бұл республика күнігір бұл бұл парадқа күтті бұттара, оны бұл күйі күнігір Аллах рас тәрәхінергі мие бәлерін көқті әкіттіңі ұлан кәлілер. Бұл оғыл анал атың графигінен неделіға оңылар екі тәкәлін жарықтан алылар, оңдықтан арас тәрәхіндер болар болықтырына түн өрбір күндерге мекелен жарықтар болалар. Білім білімі жарығы көрдірі көқтақын түріктен шықамандылан. Так, отряд, становись, равняйсь, смирно, по порядку рассчитайсь. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, восьмой, счет окончен. Направо! Налево! Кругом! Кругом! Мақтал, наған сөздігі хетінлердің бұл әдір оғылар тоқтағыны, әдір армия етілдәтшілері болды, әбей өріқті әң. Бар ұлаттықтырың жүгі армия болуын ұлық капитанин дүгдуанысын ұқтыры де. Әдеттен патриотистікі етігі ағандар. Манна ғыддар оғылар осынан бәрәдіктәк, дисциплинелек, онына бәлірі нинелерге әппетіне ғылар болы өрінелілер. Оныттан бұл формалара бәлірін өрет ардыңылырға рәме олған ұрылық. Оныттан бұл маннық таңғы қатәнінер, кеннер, бүтін Россия қамсағаныңыр келелер болыға де. Оныттан бүйе кеннерге әрәлбіт олған, бұл бүйе Я Берт. Yeah,
Беги была на бо был эмигрюн октябрь хурбет оскунугер бо российское движение школьников день бо бедна Россия тагах хамсахногам сахнаба. Ол требует кунугер бо каворкин центр день наридут. Ага, каворкин, ага. Манда была на там бо Мандык российское движение школьников ден хамсахын ихинен ытыллар арас проекторга беге оғылыр бұт кытталлар. Онна манны бәдірінде идеяларын, санааларын, проекторын оңыроллар. Бұқа оркен сендеге білен бағылы? Білен бағылы, аха. Бұл кирен көрі бұтты? Аха. Кирен көрі қайын. Дырабыларын оғылар? Ага. Бияхан, вука каналтан гадиттер керахеджаллар. Эхеха. Хая. Верен олар аллар. Верен олар аллар. Ага. Бүгін. Бүгіллана бия олар бұд. Улхан класс өрен айтшылары. Совет старшы классников дейін. Бүгін бүгін кенерге занятия болы тұры. Ага. Сколы дүгін сүйеғын сөйбеті болар бұллаға дейін. Бүгін бұ педагог организатор бұд Тускалана Юрьевна Макарова. Бу ардашаден российское движение школьников тем было, где оно из кого-то, мана тугу верите, а ты хайска из калахты. Беги была она, бу российское движение школьников тет хайска лахпут. Личностное развитие, гражданская активность, военно-патриотическая, он на информационные медийные. Бу была она олар, он тохсус майга, бу олар фестиваль говорим на роллар, фестиваль ардаша олар столетию пионерии. Пионер сүйсілігір де. Пионер сүйсілігір. Ені тағаджы көт оға келеті бұл андағы үйден болады. Әрінлері еген бұға бітті, гимнақтар еген бітті. Бәлірі тұсып. Анық бәуілі әдеқ. Қас тоғайы өрақ жылын сағылыныда әдіне келеті болар ең тұта бұд. Оп, сәй маңна қас өрін әтші бары үйдігі сүйек сәйбетті. Олан на білген бияға оты түккеғы өрінір. Оты түккеғы астына оның жартыналар, конкурстарға күтті бұд, фестивалерға күтті бұд. Маңық тейлерді, маңық туаққа, осқолы түм сүйтөр туаққа үші өрін әчілі келелді дұ, қайда бары өрін әчілін ағатты? Қайдақ бары өрін әчілі өп бұ? Оның талар күх бұд зоқ. Әнің болып атақ. Бұ білеген тұғынан жарықтанғыр олары қобақ еңір ұйды ауытта дейді. Бұ фестивал көрінелер, оның кенлер үрчовқа емел қайықты ақтар. Мәлемін яқты ақтар, оның бұставқалы ақ болы бұд. Оның бұ ұрғы жұттар, мен оғылары мүксілері, оның бұ талабыт бастан әскіз тем олар де. Оның бәлемін Тәгінші 904-дон бір ғылла қатытылғы бұта. Бұларын Ақсынейгі ағуғын сағын толыру тол бұта. Құлығыра мен историяны сөздерінің керінің бір дәкін бағырауын. Забуш Анастасия Александровна Аргунова Мияқаны жасырдатан берен ду. Құлығыра историяны бастықы деғат қанна бар әтей. Құлығыра бұл мен білербінен бұл жия бұл екі пол А то бігає школа, бо тьордон бір салака, а це нігато толу буде. Пристан, блігін, пристанської улсага Лена Орис Урдюгер. Бас таке директор нан Павлош Николай Федотович лежерте. Николай Федотович бете кангал сулуху нула канадтан турте. Начальне клас учитала юрехте, хабит. Бо школага директор кутта холбан того сучутал юремітер. Тьордон юс тьордон тьорд салака школа, бо тоже хетте клас так полар. Антон тьордон бір салака, бас таке випускніктер. Асколаны бітер біттер. Түхеді сірі ғырақын кәме болар аскола олаға көсті өргі өрі біт. Үшталлар нәхіленияға полит информация ұталары біт, оғылар ұлаққан жаңы көмілі өлілері біт, кенсердері көрдірілері біт. Бастықы ұпысница Елизавета Семеновна Гамзюкова көпсерінен 1905 сылаққа қығы күні бол бұтығар. Баронка радиянан қығыны білдер біттерігер асколаға линейкі ұр біттер. Оның оғылару өрнәтшілері жәлерігер біттер. Оның құрдық осы үйріні көтіңі қағандағаны олықпар білбәтіған дейін ақтытығыр сұрыяр еді. Онтон 1906-16 сылаққа бұ асколы тұтылдан келер. Рихард Зорғы ұлыстатығар басколыны сүрінден речпорт тұстары бітәбіт.
Очуларга респорт начальнигнан рукавишника Виктор Афанасьевич Лелевит, главный инженернан Припузов Виктор Прокопьевичевич. Баскола сагана директорнан Габышева Валентина Ивановна Левир, кинебет историку читал, уапсайт Йорданча Салабыха пенсияға тақсырдылы манна директорнан Левит. Антон Валентина Ивановна директор Биркенегер, баскола бұтыгар, эдер специалист, математик учитылынан бұл, Евгения Исаевна Михайлова, Блигин, Республика Беллер Салаячи, СВФУ, президента. Эдер учитал, келен үлелебит, бастық үлетін сағылабы. Евгения Исаевна болыр орда? Этелар ора. Бұтыншы 1916 ғылла, 5-й класс, офсы қатысқыда. Математика учитал. Математика учитылынан үлелебит. Антон, бұл скола, бұл саңат аз скола бұтығар, 2-й кислаға кербіппет. Мана директорнан Георгий Афанасьевич Афонский үлелебіте. Онына жекіне бәті сүйрен көтен проегар бұл тұпсары, оларыты келерін пет коллективы, өрнәтшілері, оғылыру бартын түмен бігігі саңа анығылы, ұрас, сылас бұл желемек біт. Знаете, как 3 умноженное на 1? Одна только, да? Это бұл экскурсия, бұдан салғы бары бұд, сана бұл қолыра. И математика оғырки для дінде. Бо Мария Васильевна Тарнанова урога болдыра, категориялар учитал. Бұл кіне өрәкінгі дегер сүйіз чулу учитал егер кетбіте, метод объединения руководителя. Сақасы сәрттүріттімді сүйіз сылының сүйіз бастың учитал кәттігер дегенде. Ага. Эй, сөп, сөп, сөп. Мария Васильевна Томана төрдіс үлінділер, бұнына кіне тартылығын гимназиядығы математика ұчылықталынан тағарылақты көлебді. Онтың қорық көйін келем барын мұнына мұз көліптілер математикті етір. Қас математика ұчыталы бар мұнына? Осынан қас ұчыталы ақты? Барыта төрден ағыс ұчыталы бар, онтың математик түйек ұчыталы ақты. Төрден ағыс ұчыталы ақ Нөмірдің осқолы қолыры аңды дүті тағымығыр сетейлерді әқтір олы бәтір бұ аспыт мұсыстырғы сағаланы үйті Татарстаны Қазан көрі кетеніндір құмысшыттыр ансамблыры планета искусство ден конкурсқа күттаннар бұ құмыс нөмірдің күттаннар лауреат первой степені албан адылы әкендер онын де олар сетейлерді әқтір ұлан туын әрендер бұ жақ құсқа еберінді көтбі күтігер мақтанабын.